La baleine et le phoque. Il était une fois, dans les eaux transparentes et scintillantes d'un océan lointain, une grande baleine nommée Bella. Bella était gentille et douce, avec une voix mélodieuse qui enchantait tous les habitants de la mer. Elle aimait nager à travers les vagues et chanter des chansons aux poissons colorés. Un jour, alors qu'elle nageait près d'une île, Bella aperçut un petit phoque nommé Simon. Simon était un phoque joueur, curieux et plein de vie. Cependant, il semblait triste. Intriguée, Bella décida de s'approcher. « Bonjour, petit phoque » appela Bella avec sa voix profonde et résonnante. Simon releva la tête et vit la énorme baleine. Il écarquilla les yeux, mais ne se laissa pas impressionner. « Bonjour, Madame Baleine, pourquoi es-tu si triste » demanda-t-il. « Je ne suis pas triste, mais je me sens un peu seul aujourd'hui. J'aimerais avoir un ami avec qui jouer, » répondit Bella. Simon s'approcha et sourit. « Je peux être ton ami. J'adore jouer et m'amuser. » Bella était ravie. « Que dirais-tu d'un jeu de cache-cache » proposa-t-elle. « Excellente idée, » répondit Simon, tout excité. « Compte jusqu'à 10, puis viens me chercher. » Bella ferma les yeux et commença à compter, sa voix résonnant à travers l'eau. 1, 2, 3. Simon, tout joyeux, plongea sous l'eau et se cacha derrière un rocher. Il savait que Bella ne pouvait pas le voir puisqu'elle était si grande. Mais il ne pouvait s'empêcher de gigoter d'excitation. « 10, je viens te chercher » s'écria Bella. Elle se mit à nager lentement, cherchant partout. Après quelques minutes, elle passa à côté du rocher sans le voir. Simon, derrière son rocher, était en train de retenir son rire. Bella s'approcha encore plus près, mais Simon avait décidé de sortir de sa cachette. Soudain, il sauta hors de l'eau en faisant une pirouette magnifique. « Surprise » s'écria-t-il en riant. Bella éclata de rire à son tour. « Tu es un cachottier. J'ai presque oublié où tu étais. » Les deux amis passèrent l'après-midi à jouer, à plonger et à nager ensemble. Ils s'amusaient tant qu'ils ne voyaient pas le soleil commencer à se coucher. Tout à coup, un groupe de dauphins passa non loin d'eux. Ils sautaient et plongeaient avec grâce, attirant l'attention de Simon. « Regarde ces dauphins. Ils semblent s'amuser énormément. »« Tu veux que nous les rejoignions » demanda Bella. Bien sûr, Simon était d'accord. Ils nagèrent ensemble jusqu'à la bande de dauphins. Les dauphins les accueillirent avec des sauts et des rires. « Vous voulez jouer avec nous » demanda l'un des dauphins, un jeune nommé Daffy. « Oui, oui » s'écria Simon. Ils passèrent la soirée à jouer ensemble, à faire des courses, à sauter hors de l'eau et à se raconter des histoires. Bella, bien qu'elle soit très grande, faisait de son mieux pour suivre le rythme des jeunes dauphins et divertir Simon. Mais avant longtemps, le ciel se teintait de rose et d'or, et Bella savait qu'il était temps de rentrer. « Mes amis, c'était merveilleux, mais je dois y aller maintenant, » dit-elle avec un sourire. Simon, bien qu'un peu triste de devoir partir, comprit. « Moi aussi, je dois rentrer. Mais peux-tu chanter une chanson pour nous avant de partir » Bella hocha la tête avec enthousiasme. Elle se mit à chanter une douce mélodie, une chanson que sa maman lui avait chantée lorsqu'elle était petite. Sa voix remplissait l'air, apaisant et belle. Tous les animaux de la mer, y compris les dauphins, s'arrêtèrent pour l'écouter, émerveillés par cette voix enchanteresse. Lorsque la chanson prit fin, tous applaudirent, et Daffy dit « Bravo, tu devrais faire un concert un jour. » « Oh, je ne sais pas, » répondit Bella modestement, « mais je serais heureuse de chanter pour vous tous encore une fois. » Finalement, après avoir dit au revoir à ses nouveaux amis, Bella et Simon prirent chacun leur chemin, le cœur léger et heureux d'avoir trouvé une nouvelle amitié. À partir de jour, Bella et Simon se retrouvèrent souvent pour jouer ensemble et chanter. Et chaque fois qu'ils se rencontraient, l'océan semblait plus lumineux et plus joyeux. Et ainsi, ils vécurent de nombreuses aventures, une grande baleine et un petit phoque, unis par leur amitié indéfectible et leur amour du jeu. Si vous avez aimé, abonne-toi, like, commente pour plus de contenu.